Ҫулталӑкра ҫуралнӑ кун пӗрре килет. Вӑл кун ырӑ сунни, хисеп туни кашни ҫыншӑн кӑмӑллӑ. Юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ вара ҫӗршывра пурӑнакансемшӗн паллӑ пулӑм. Раҫҫей Федерацийӗн Пуҫлӑхӗ Владимир Путин ҫут тӗнчене килнӗ. Ӑна хисеплесе Чӑваш Енри Ҫамрӑк гварди пӗрлешӗвӗн хастарӗсем флешмоб йӗркелерӗҫ. Республикӑра пурӑнакан ырӑ кӑмӑллӑ ҫамрӑксем илемлӗ куна Хӗрлӗ лапамран пуҫларӗҫ. Сӑлтавӗ вара пӗрре. Кашниех ҫӗршыв пуласлӑхӗ ӑна ертсе пыраканран нумай килнине ӑнланать. Ҫавӑнпа унӑн ҫуралнӑ кунӗ те ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей Федерацине тытса тӑракана Владимир Путина уявпа саламлама хатӗрленеҫҫӗ. Сӑмахран, республикӑри самбистсем те салам ҫыртарчӗҫ. Вӗсем спортсмен тумӗсен тӗрлӗ тӗсӗпе усӑ курса ҫӗршыв ялавӗ пек тӑрса ӳкерӗнчӗҫ. Чӑваш Енри Ҫамрӑк гварди пӗрлешӗвӗн хастарӗсем вара хӑйсенчен Раҫҫей Пуҫлӑхӗн хушаматне ҫырчӗҫ. Ӑна юратнине пӗлтерсе чӗре паллине те манмарӗҫ. Эпир ӑна сунатпӑр вӑрӑм кун-ҫулӗ, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫавӑн пекех ҫамрӑках юлма, ӑслӑ тата сывлӑх. Ҫӗршыв вӑйӗ савӑнӑҫлӑ самантра та, хурлӑхлӑ вӑхӑтра та халӑх пӗрлӗхӗнче палӑрать. Унта пурӑнакансем Раҫҫей ҫирӗплӗхӗпе мухтанаҫҫӗ, ҫӗршыв пуҫлӑхӗпе мӑнаҫланаҫҫӗ. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Павел Рядков, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.